Xenia XE PPTi tahun 2010. Dengan kondisi mobil yang sudah harus diservis segera. Ya, bagaimana tidak? Di sini kita lihat kondisi packing cover head-nya sudah rembes. Rembesnya berada dari sisi kanan hingga sampai ke belakang. Terus, ada rembes lagi di bagian bawah posisinya berada di dudukan rumah filter oli untuk bagian unit gearbox ini harus kita bongkar juga karena mobil ini kilometernya sudah berjalan di 120 ribu kalau kilometernya sudah tembus di atas 100 ribu bagian ruang kopling sebaiknya segera diperiksa ya teman-teman tujuannya supaya kita bisa tahu Apakah kondisi seal crankshaft, deck laher, beserta set koplingnya benar-benar masih aman untuk terus digunakan? Wajib ya teman-teman, jika kalian lalai melakukan pemeriksaan, maka konsekuensinya bisa berakibat fatal seperti kasus Avanza 2011 yang pernah saya upload sebelumnya. Nah, untuk bagian depan, tidak ada kebocoran. Sil puli crankshaft aman, sil pompa radiator aman, dan kompresor AC beserta jalur pipa selangnya juga aman. Untuk oli power steering, sepertinya harus minta diganti. Ini kondisi warnanya sudah merah gelap. Kalau masih bagus, warnanya merah bening ya. Lalu untuk minyak rem ini kondisinya sangat meragukan. Kalau sudah begini kondisinya wajib dibongkar ya. Nanti kita akan cek kondisi master rem atasnya. Untuk radiator kondisinya masih oke. Coolernya akan kita ganti setelah semua masalah mobil ini sudah selesai. Problem kemudian berlanjut pada spion di sebelah kiri. Electric spion tidak bisa digerakkan naik turun. Ditambah dengan kondisinya yang sudah kotor serta diinvasi oleh para pasukan semut. Pada bagian lampu ada satu bolam lampu yang putus. Lampu rem yang di sebelah kanan. Ini cukup kita ganti saja lampunya dengan yang baru. Terus, ke bagian dalam dashboard, saya melihat pada bagian blower AC tidak ada filter anginnya. Nah, ini yang membuat saya heran. Kok bisa ya nggak ada filternya? Biasanya kan di atas blower kipasnya ini sudah ada dudukan rumah untuk tempat filter anginnya. Kalau begini bisa ngeplong ya angin yang masuk. Cicak aja bisa dengan mudah terkurung di dalam sini. Ini harus kita beli ya, rumah filternya. Supaya sirkulasi AC mobil ini bisa terjaga dengan bersih. Nah, buat teman-teman yang mempunyai mobil Xenia X -E Family, saya mau bertanya. Apakah rumah filternya ini memang enggak ada dari sananya atau benar-benar ada dari bawaan pabriknya? Yang punya mobil ini tolong jawab di komen ya, biar saya enggak penasaran. Oke, pengerjaan saya mulai dari perkabelan. Ini kondisi perkabelannya sudah saya rapikan. Dari jalur kabel utama, kiri, kanan, dashboard, sampai ke bagian belakang, semuanya sudah saya periksa. Tidak ada indikasi kabel yang terkelupas ataupun terbelah bungkus karetnya. Pada bagian wiper, semuanya sudah saya ganti dengan yang baru. Sayangnya, saya kesulitan untuk mendapatkan wiper yang sama asli seperti bawaannya. Saya menemukan merek yang ini. Jadi saya gunakan merek wiper yang ini saja. Masalah pada bagian head unit dashboard sudah saya bereskan. Pegas-pegas tombol yang lemah sudah saya perbaiki. Laci yang sudah oblak sebelumnya sudah saya benerin juga. Terus, untuk saklar lampu fog yang rusak itu sudah saya ganti, dan lampu rem belakangnya juga sudah saya ganti dengan yang baru. Lalu, untuk spion yang kotor tadi sudah saya bersihkan, dan ternyata penyebab spionnya tidak bisa bergerak itu hanya dikarenakan soket kabel spionnya yang sudah rusak. Setelah saya ganti, elektrik spionnya pun bisa berfungsi dengan normal, jadi tinggal memasang rumah filter AC-nya. Untuk sementara, belum bisa saya kerjakan, ya karena spare partnya masih dalam on the way. Kita lanjut mengurus dulu bagian mesinnya. Unit transmisi sudah saya bongkar dan sudah saya turunkan. Untuk cara pembongkaran sudah pernah saya bahas pada video Avanza 2011 sebelumnya. Tadi sedikit belepotan waktu menguras oli transmisinya. Ya, maklum ya teman-teman, gearbox ini saya turunin sendirian. Mengenai kondisi seal transmisinya masih aman. Bagian luar hanya basah karena pengurasan olinya tadi. Untuk bagian dalam housing depan, tidak ada terkena basah rembesan oli. Ketebalan kampas kopling pun masih ada. Dan dari seal kering juga tidak ada kebocoran. Perhatikan, ini putarannya tidak halus. Penyebabnya sudah pasti karena kotor. Untuk itulah saya turunkan transmisinya ini supaya bisa meremajakan kembali putaran deklahernya. Jika sudah dibersihkan dan diberi pelumas, tetapi putarannya masih kasar, itu berarti deklahernya sudah harus minta diganti. Oke, karena tidak dikejar waktu seperti video sebelumnya, saya akan bersihkan unit transmisinya ini. Nah, sudah bersih ya. Untuk deklaher, sudah saya cuci dengan minyak tanah, diberi pelumas, dan hasil kinerjanya bisa berputar kembali dengan halus. Sudah saya cek ya, kondisinya sangat baik dan masih layak untuk dipakai lama. Baiklah, setelah semuanya sudah bersih, saya akan segera memasangnya kembali seperti sedia kala. Untuk video selanjutnya, kita akan memperbaiki bagian ruang mesin.